Hola amigos, hoy les voy a enseñar cómo hacer un fogón casero. Esto sirve para contables de campamento. Bueno, lo primero que hay que tener son palitos de brocheta, una tapita, alcohol o algo que tenga que decir flamable. Bueno, el primer paso sería cortar los palitos más o menos que quepan aquí y echar el alcohol. Una vez ya esto, ya tendríamos el fogón hecho. Veréis que calienta mucho y esto nos servirá en algunos videos. También podréis usar la estufa de cocina. Muy pronto le sacaré ese video y hasta la próxima.